Hello tou'n dud! Marc'had e ouiit dija eo bet gounezet Kib ar Bed gant Yann-Christophe Douda aze a weler war ar foto. Met setu ar pezh m'omp vont da gomz hiziv neuze ar partienn zo bet etrezañ ha Sergei Kariakin. Setu ar paotr-se a zo deus Polonia. Ha pell zo n'eus ket bet enfin get abaoe pell e ouier e barrek met a wech kentañ dezhañ e oa gounit Kib ar Bed hag a wech kentañ e vez ober an disoc'h ken brav lârfen ha n'eo ket bet ba tournamant ar gandidated na netra setu yaouank 'oac'h eo ha sur 'oac'h n'eus un dazont hir war-hed an echedoù. Skarzhet n'eus Carlsen en hanter-gourfenn hag aze n'eus skarzhet hiziv Kariakin, paotr Rusia. Setu omp holl laouen 'vije bet trec'h Pologn war Rusia 'michañs. Ha war an dro 'oa ur match all 'vit an trede 'vit an trede plasenn a zo bet gouniet gant Magnus Carlsen, setu kampion ar bed a-enep Fedosev. Setu en deus flastret dezhañ 2-0 a sklaerañ ar partiennoù. Hag aze neuze 'maomp 'vont da zielfennañ ar bartienn etre Yann-Christophe Douda neuze ha Sergei Kariakin en deus lakaet-nañ da vezañ trec'h. Neuze D pevar, marc'heg F6, C pevar, E6, marc'heg F3 ha D5. Setu aze gant an urzh taolioù un tammig disheñvel diouzh boaz e hon eus tizhet hon eus tizhet Gambit ar rouanez, Gambit an damez, hag a zo bet nac'het. Boaz en em gaver 'ba ar blegenn-se e-mod-se, D pevar, D5, C pevar, E6, marc'heg C3 ha marc'heg F6. Neuze perak e vez c'hoariet e mod-mañ gant ar re zu kentoc'h gant marc'h F6 da gentañ? A-benn ar fin alies mar er marc'heg C3 aze e vez c'hoariet an imzo indian gant eskob B pevar. A zo e bal ober piañsoù eilet, pezhioù gwerin eilet marteze, d'ar re wenn ha kas ar marc'heg da E bevar war-lerc'h. Peseurt neuze aze gant urzh-se dre ma faot d'ar re wenn just a-walc'h kuitaat al linennoù-se e kavont gwelloc'h c'hoari marc'heg F3 ha war-lerc'h D5 ne c'hall ket ar re wenn c'hoari marc'heg E2 ken pe traoù seurt-se. Setu un dra soutil met c'hall servijet. Neuze marc'heg C3 ha C5 eus tu ar re zu a zo anvet an hanter-tarach a zo un dra 'vez gwelet kalz el live uhel hag a forzh peseurt live mar emañ. 'Pad pell e oa kentoc'h diouzh ar c'hiz amañ ar c'hoari eskob E6 pe C6 ha C5 a zigaso plegennoù gant pezhioù gwerin o-un, pezhioù gwerin en digenvez fin. E-giz ma welimp aze. Ur wech ma vo tapet gant ar re wenn aze en-kreiz. Ha boaz pezh 'vez graet gant ar vrasañ c'hoarierien zo adtapet gant ar pezh gwerin. C'hoari getri hag evelit setu ar pezh gwerin e D5 amañ a vo erru un tamm ur wech ma vo bet debret e C5 da lâret eo n'eus pezh gwerin all ebet a c'hall difenn anezhañ en e gichen. Setu. Hag omp fall neuze gant ar re wenn a zo tizhout un dibenn partienn, klask eskemm ar pezhioù ha gounit ar pezh. Met n'eo ket mod-se bet kont-tre da lâret eo eo bet adtapet aze gant ar re zu e D pevar, rouanez a dap D pevar, ha pezh gwerin dap un dro. Setu aze d'an nebeutañ hon eus lakaet ar rouanez da vont maez hag emañ o vont da c'hounit un amzer warni gant marc'heg C6. Neuze ret eo d'ar re wenn diorren o fezhioù ha bezañ prest da dagañ D5, hein, setu eskob G5 evit kregiñ ganti a zo poellek-kenañ. Stankañ a reer ar marc'heg hag e c'haller ober pezhioù gwerineilet ha dreist-holl tagañ tagañ D5. Daoust ma ne dagomp ket en un doare eeun e tagomp en un doare dizeeun en ur lakaat gwask war an difenner. Setu tagañ dizeeun, lakaat gwask war an difenner. Ha boaz pezh vez graet ivez a zo E4, al linenn vez gwelet an aliesañ, E4, marc'heg C6 hag eskob B5. Setu arabat fiñval ar rouanez diouzhtu. Stankañ a raer ar marc'heg, D tap E4, eskemm ar rouanezed, roue D8 ha marc'heg G5. Ha setu aze e weler zo ur forc'higell etre F7 hag E4 hag e seblant bezañ plegenn ar re wan un tammig plijusoc'h da c'hoari d'an nebeutañ. Met eskob G5 neuze zo bet dibabet aze gant Duda, eskob E7. Neuze amañ diwallit, marteze e soñj deoc'h e c'hallit gounit ar pezh diouzhtu hein, en ur zebriñ F6, met petra c'hoarvezo? Ma laoskan deoc'h teir eilenn evit ehanañ ar video, daoust hag-eñ e c'hallan debriñ aze ha debriñ D5. Ha siwazh ne c'hallan ket kar ma tebran aze hag e tebr en-dro rouanez dap D5, petra c'hoarvezo? Vo ket debret ar rouanez diouzhtu hein, ma vez debret ur rouanez e adtapan gant ar marc'heg hag e c'hallan sur-walc'h ober ur forc'higell da skouer ha c'hoari tour B1 war-lerc'h, pe tour B1 diouzhtu. Met ret eo distrujiñ an difenner, setu debriñ an difenner ha mod-se dre ma ran berr on rediet addebriñ hag e kollan ma rouanez. Setu se 'vije ur mell fazi hein, diwallit da seurt toullioù trap evit non pas bezañ trapet gant seurt traoù, jedit da gentañ an taolioù rediet, dreist-holl ar bec'hioù, ha pa vez debret pezhioù. Ar re-se 'vez ar re greñvañ peurliesañ. Setu oa bet c'hoariet E3 gant ar re wenn, Kastellbin ha tour D1, setu hein, lakaat a reer an tour war ar golonenn D evit lakaat gwask ur wech ouzhpenn war ar pezh gwerin, marc'heg C6 ha rouanez A4. Setu marteze on dije gallet ivez lakaat ar rouanez e H4 hag an eskob e D3 evit klask stagañ war-zu ar roue. Met aze e weler e lec'hiet mat ar rouanez e A4 hein, gallout a ra lakaat gwask war ar marc'heg. Alies pa vez taget en-kreiz mod-se koll a ra an amzer, met diaesoc'h eo da dagañ pa vez e A4 war vord aze. Eskob E6, eskob B5, hag aze un taol un tammig souezhus, enfin souezhus, a zo poellek, hein, zo ur pal dezhañ, met marteze n'eo ket ni gwellañ eus perzh Kariakin a zo rouanez B6. Pezh zo mat eo e tigas an tourioù prest da vont ba jeu, liammañ a ra an daou dour hag e ver prest da zifenn D5. Met aze n'eo ket difennet ken ar pezh gwerin e D5. Neuze, dre ma n'eus ket kalz traoù gwan e plegenn ar re zu, alies pezh c'haller ober a zo aberzhiñ ur pezh gwerin, laoskel C6 da vezañ debret gant ar re wenn, evit kaout enep-chañsoù ha doareoù da dagañ en tu all quoi. Da lâret eo war-lerc'h H6, eskob da F6, eskob da F6, eskob da C6, B dap, honnezh dap, ha tour B8 da skouer. A-benn ar fin n'eo ket ken aes aze evit ar re wenn hein. Pa weler eus an daou eskob a c'hall dont da vezañ dañjerus, n'eus ket kastellet c'hoazh, ha poan 'mo da viret ma fezh gwerin ouzhpenn. Lakaomp e rachen B3 e vije ur mell fazi, hein, 'vije ket difennet ken ar marc'heg e C3, nemet gant ma rouanez. Ha setu c'hallfen ober tour C8 ha goude-se debriñ e C3 gant eskob. Setu e vije bet marc'had poellekoc'h ober se, met c'hoariet e oa bet rouanez B6 gant Kariakin. Ha Duda n'eus tapet e chañs evit debriñ ar pezh e D5 aze, hag e oa an dibab gwellañ, hervez an urzhiataer berped. Rouanez dap, eskob dap, marc'heg da D5, eskob dap D5, tour dap D5, hag e vez addebret e B2. Setu hon eus gounit ur pezh gwerin ha kollet unan war-lerc'h, kevatal. A-fed pezhioù, a-fed an niver a bezhioù, met e-keñver ar blegenn e c'hallfemp lâret on tammig plijusoc'h evit ar re wenn dija p'o deus an tour aze lec'hiet e-kreiz. Hag e weler dija ez eus an daou eskob enebiet o liv hag ar re-se a zo, ya, a zo soutil, tort ha dañjerus evit an daou du en gwirionez. Peurliesañ eo an hini a dag war liv e eskob a dap an intrudu benn ar fin da dagañ war liv e eskob a vo trec'h war e seurt degouezhioù. Ha setu pezh zo c'hoarvezet just a-walc'h. C'hoariet e oa bet roue e daou. Se e c'hall bezañ souezhus evidoc'h marc'hata. Perak ne rafe ket ar c'hastell bihan? A-benn ar fin e soñj dezhañ e vo ret d'e enebour eskemm ar rouanezed, setu n'eo ket emañ ket en arvar ar roue un tamm ebet keit m'emañ an eskob evit gwareziñ anezhañ. Ne c'haller ket eskemm an eskob-se aes abalamour d'an daou eskob just a-walc'h enebiet o liv. Ha memes tra 'mije Kastellet me an taol-se zo ken mat all, hein, tammig risklusoc'h. Eskob Efrer, tour HD1. Ya, alies 'vez neuze 'vez eilet an tourioù hein, evit mont war-zu D6. D'ul lec'h bennak, er seizhvet renk, ha dalc'hit soñj e lec'hiet mat an tourioù war ar seizhvet renk. Hag war-lerc'h tour AC8 zo bet c'hoariet eskob C4. Setu aze pezh zo gwelloc'h evit ar re wenn eo e c'hallont tagañ just a-walc'h ur poent gwan da dizhout e-kichen ar roue du a zo F6 a zo difennet gant un tour hepken met a c'hall bezañ taget gant an eskob padal an eskob a garrezennoù du aze ne c'hall ket tamm ebet sikour ar pezh gwerin F6 ha ne c'hall ket ober tra ebet evit gwareziñ mat. Ha padal n'eus ket eus se 'ba plegenn ar re wenn. Setu pezh a lak ar re wenn da vezañ gwelloc'h din-me berped 'ba ar blegenn-mañ. Traoù-se zo traoù soutil hein. Lakaomp e tennfen an daou eskob aze 'vije ket a splet ken evit ar re wenn. N'o dije ket ur splet ken bras kwa. Setu evel ar re zu 'vo stern an tamm aze hag e c'hallo tagañ ar re wenn. Setu klaskont eskemm an div damez, pezh zo fin a-walc'h. Ne dap ket diouzhtu kuit da lakaat ar marc'heg 'ba jeu. Neuze rouanez B3, rouanez dap, eskob dap. Ha n'eo ket ken aes aze a-benn fin kavout taolioù aze evit ar re zu hein. Souezhus eo peogwir e soñjer emañ ket pell da vezañ kevatal. Met sterdet ur c'hoari. Ur wech c'hoazh ma vije an eskob e R6, aze cheñchfe mik. Aze ne vije kudenn ebet evit ar re zu. Met dre ma m'on e poan da zifenn F6 e chom stert war evit ar re zu. Aze e oa bet c'hoariet marc'heg B8 ha pa ranker c'hoari seurt taolioù hein, evit difenn ar garezenn D6 e talvez e krog da vezañ ya stert ar jeu en ur mod. Hag aze ma laoskan un tammig amzer deoc'h n'eo ket un taol burzhudus a c'hortozer met kentoc'h ur steuñvenn evit klask tagañ penaos e ran da lec'hiañ ma fezhioù ha penaos e ran d'ober evit derc'hel gant da dagañ F6 mod pe vod. Ma laoskan deoc'h teir eilenn da ehanañ ar video a grog bremañ. Setu karche ar re wenn marteze lakaat gwaz war F6. Penaos lakaat gwaz war F6? Gant ar pezhioù, gant an tour e D6 pe ul lec'h bennak war ar seizhvet renk evit poent c'hallomp ket mont, met ivez gant ar pezhioù gwerin arabat disoñjal e stanket F6. Ha setu, evit tagañ war an tu-se e faotfe deomp c'hoari marteze G6 on de bennak. Hag e seblant bezañ pell-kenañ met pas kement-se pa seller spisoc'h. Aze goude G4, benn ar fin e c'hodrozomp dija G5 evit skarzhañ an eskob ha neuze gollomp ket amzer ha war-lerc'h m'omp ket pell da c'hoari H4, H5 hag G6 a vije a zistrujfe penn-da-benn ha kastell ar re zu. N'eo ket peogwir n'eus ket a rouanezed ken. E a-walc'h evit ma vije kevatal a vije ket a-walc'h da dagañ ha da zistrujañ ar c'hastell. H6, H4, setu hein, n'eus ket met pa vez c'hoariet H6 d'or, n'eus ket met c'hoari H4 evit c'hoari G5 war-lerc'h, ken aes tra. G6, G5, pezh dap, pezh dap, hag eskob E6. Aze aet war-raok plegenn ar re wenn, ma'z eus un eil gwenn bremañ e G6. Lakaomp e tapfen gant ma marc'heg an de bennak pe gant an tour e G6 ha ne c'hallfe ket ar re zu debriñ ac'hanon en-dro abalamour d'ar veskelenn aet d'an eskob ha stank ar pezh gwerin. Tour E5. Bon, kayakiñ n'eus ket a aon fin. C'hoari ar marc'heg-se c'hoar un dro evit klask adc'hoari an taolioù. Ha tager an tour ha difenn a ra an eskob. Hag aze zo bet kavet an taol-kaer, an mennozh-kaer, gant Douda kuit da c'hoari Tour Depam un dro. Daoust hag-eñ c'hallfer kavout an mennozh-se? Ar respont eo en deus leusket un tour da vezañ debret hag eo bet diouzhtu da D6, tour de 6. Ha aze moarvat 'oa ket bet raktreset gant Kariakin a-hend-all da'm soñj n'ije ket aotreet n'añ ket d'ober se. Petra c'hoarvez ma vez debret un tour? Ma vez debret un tour marc'heg da'm endro ha ne c'haller ket merañ an holl c'hourdrouzoù hein, a zo er blegenn. Ha neuze e vije ur gwall dra evit ar re zu. Taget eo an eskob, ma fiñv, lakaomp e fiñvfe e G5, debriñ ar pezh, aze e vije aes d'ar re wenn c'hoari marc'heg F6 da skouer. Gwell da ret, ne c'hall ket bezañ debret a-hend-all e kollit un tour a-bezh hag e c'hourdrozan debriñ an eskob hag e c'hourdrozan ivez ober tagadennoù dizoloet, da lâret eo tennañ ar marc'heg, tennañ ar golo evit ober bec'h. Marc'heg D6, marc'heg H6, tout ar re-se zo gourdrouzet. Ha vije ket mat neuze. Lakaomp e klaskfen difenn gant un tour, vije ket mat kennebeut. Gallout a rafen debriñ gant eskob. Ha debriñ e G6 war-lerc'h. Ha goude-se e vije achu hein. Aze ar pep aesañ pa vez pezhioù gwerin ouzhpenn ganeoc'h o zo klask mont en un dibenn partienn. Klask eskemm an holl bezhioù. Setu aze e vin rediet da zebriñ, ne c'hallit ket koll ken, peus ket bountañ ar pezhioù gwerin hag e vo gounezet, aes-tre. Setu, arabat chom da dortal, arabat klask luzietañ an traoù. Muioc'h evit ar pezh n'eus ezhomm. Ha ma vez tapet e ma 'z eo tour e eizh mod-se n'eo ket mat kennebeut. Petra c'haller ober d'ho soñj? Gallout a ra re wenn c'hoari marc'heg da G6, ober ur forc'higell ha trapañ un tour aze. A zo er-hun ha ne c'hall ket bezañ debret evel-just. Setu en em lakaet en em gavet gwall souezhet ha sur-walc'h gant an taol-se. Hag en deus c'hoariet eskob D8, taget oa an eskob div wech hein, aze ma ne reer netra e tebran ennañ. Tour B5, marc'heg A5, eskob D5. Evel-just hein, vo ket leusket an eskob-se a zo ken kreñv bezañ debret, bezañ eskemmet gant ar marc'heg hein, a zo war ar vord. Aze e verzit eus un hed marc'heg, giz ma vez lâret etre an eskob hag ar marc'heg, da lâret eo un hed ma vez ar marc'heg dindan beli an eskob en ur mod, da lâret eo ne c'hall mont neblec'h hep ma vije debret gantañ. Se ivez bezañ dindan beli. Hag a-wechoù e c'hall bezañ ar c'hontrol, an eskob n'eus karezenn ebet hag ar marc'heg a zo e-kreiz un dablez. Setu perak eo gwelloc'h lakaat an eskibien en-kreiz hag ar c'hezeg ivez. Setu Knight on the Dame is Dimmed pe Cavalier au bord, Cavalier mort, hein, setu vez lâret evit seurt traoù. Setu war-lerc'h en deus c'hoariet tour C6 ha un taktik bihan en doa kavet eskob da F6 ha ne c'hall ket debriñ ar ma tebr e tebran goude-se e D8. Ha da skouer marc'heg e 5 hag e vo kollet an eil pezh amañ e G6 hag ur wech kollet G6 e achu evit ar re zu a vo o-unan o roue hag ouzhpenn-se vo teir fezh gwerin liammet a vo mil dañjerus. Setu n'eus graet roue G6, eskemmet an tourioù, kaset en-dro an eskob. Ha aze marteze e oa abred an tamm hein, evit an dra ken pouezus, met dilezet e oa bet gant ar re zu. Gwir eo c'hallan ket ober kalz a dra. Ouzhpenn bezañ ur pezh gwerin nebeutoc'h, n'eo ket tout kaout ur pezh gwerin ouzhpenn evit gounit, met aze eo kalz birvidikoc'h hein, e lec'hiet kalz gwelloc'h ar pezhioù gwenn evit ar pezhioù zu. Lakaomp an eskob hag ar marc'heg aze a zo c'hallont ket fiñval kement-se. Ha gant ar re wenn e vimp prest da c'hoari marc'heg D4, marc'heg D6 ha F4 hag all. Kalz traoù dañjerus. Neuze ez eus bet dibabet dilezel amañ. Setu oa ur bartienn brop, ur bartienn net a lârfen. Ne darzhe ket eus a bep tu, met koulskoude ez eus bet kavet taolioù spis, taolioù resis, a zenie ivez an echedoù a live uhel. Darn vrasañ an amzer e c'hounezer partiennoù diwar spletoù munut seurt-se. Setu gourc'hemennoù da Douda ha d'ar Pologn ha bec'h dezhi. Ken ar c'hentañ tro.